zega mpaka kuwanyoza anzanudero zisatero yayi tukunena kuti ni nyumba yolemekezeka koma nthawi ina anthu wapota masura ndi nkutheka kuti achita kukhwefula malamba onse komabe tikhale tikuyesetsabe kuti timve mfundo komanso chitsogozo ndi chiyembekezo kuti kodi malingana ndi amalawi zomwe akuyembekeza ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nazo kuno zikulunjikana kapena kuti zikubwera pamodzi zikugwirizana ndi chiyembekezo chawo. Mavuto ndochuluka omwe anthu ndi atsogoleri akunena iyayi tikumva kusowa kwa mafuta, tikumva za njala, tamva kuchokera kwa adambe apata kwa njerwa mafumu nawonso chiyembekezo chawo kuti ndondomeko ya feteleza kapena akiteliki kapena nkunena kuti zothirako mankhwala m'mundamu zotsika mtengo zija za ndondomeko ya AIP zibwere liti kunjamu ndi kuoneka ngati kuti yayi anthu mphanje ndi aswakale kwatsala nkuti mvulayo ingochita nkuyambapo ndithu ntchito zonse zolimalima komabe tilowe mkatimo ndi kukuonetsani zithunzi ziwiri zitatu kuti kodi muchitikanji nkhakope zina zosangalala nkhope zina zakhumakhuma zonsezo kungosonyeza kuti ndi zomwe zikuchitika ndithu kunoko nzoyembekezeka munthu umakhala wawidwa kuti wagonja komabe kulowa mnyumba ndithu zimakhalanso kuti ngakhale ndapambana ngati phungu komabe sitili mboma utha kuchitika ziyoli utha kumadzilimbitsa komabe thupi pena limadza kufowoketsa ndikuyika pambalambanda kuti zinthu zikuoneka kuti sizidatiyendere kapena sizikutiyendera mkatimu ndi nzomwe tikuona umu munyumba ya malamulo ndi nyengo imasintha. Nalankhulaponso ndi kunkuyu omwenso nawo ananena kuti tili kuno dark side komabe tikhale tikugwira ntchito yathu chifukwa kuno ku opposition malingana ndi kunkuyu omwe dalankhula nawo kuti we are providing checks and balances timakhala tikufuna tione kuti mlozo uja adalonjeza sakuphonya kumayenda ngati kuti mwachita zoledzera kumadzandira munene monga momwe inu mudalonjezera mukaona pikiripikiri mchithuzi muku pachipata chija ndimakhala ndikuchitetemula kawirikawiri nkuti nthawi iliyonse akhala akufika asilikali ndena otero ndikuti akufeka ndithu lipenga limenelo kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndithu akufika ndithu mnyumba ino ya malamulo ndithu kufika kwawo kukungosonyezeratu kuti yayi apande kuti zonse zomwe timayembekezera kuti akafika alankhule ku mtundu wa Malawi kudzera ndithu ku nyumba imene ya malamulo ndikuti zonse zili mchimake. Tikuonanso kuti mtsogoleriyu waperekezedwa ndithu ndi asilikali inde komanso sipikala wa nyumba ya malamulo Asamiye Suleiman komanso tikuonapo nduna zomwe zangosankhidwa kumene ndikuona achisale alipompo ndi nduna yachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko achisale ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko ali konkuno ndithu achiwiri kwa nduna ya za chitetezo cha mdziko komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo koma ndimene ndithu tikuoneramo ndi wachitetezoso kwa mtsogoleri wa dziko lino mwina ntchito imene sangadzaisiye amayikonda because pali yankhule tichite kwalankhula tendikalowe mkatimu tikaona chabwino kumeneko kufika kwa mtsogoleri ameneyu mnyumba imene tikhale kumene kukufika kwawo ndikuti pompano tikhale tikumvanso kuti kodi kulowa kwa mtsogoleri amene ndichipakhala ngati chigoli chalowa ndikuyembekezera zimenezo ngati pakamuzu stadium
kuti the soca maker kangane kuti ndi kuti wangogwera momene mukonde mpira ndi Alex tipite mmene chabwino tikhale tikulowa mmenemo mpaka na mtsogoleriyo atafika kukhala pa mpando kuti mwina timve kuti kodi ayambe ndikuyankhula motani koma zija ndimanena ndi zimenezi mtsogolera kufika ndithu mwaulemu anthu akumulandira mu nyumbamo mukumva mwina anthu aoneza mmene akuona ndithu kufika kwa molalo yonse ndimafuna kuti molalo yonse idzimveka bwinobwino mmene anthu akutetemulira mkatimo ndimene zikhale zikukhalira kuno komano ndimene umafotokozeramo kuti umakhala mwambo wapamwamba kwambiri chifoti anthu amakhala ndi chidwi kuti aone kodi zikuyenda motani moral ndi imeneyoyo kufika kwa mtsogolera chifukwa ena ndiye kuti panjapa kuona ndithu amene zikukhalira kudzera pakanema pamene amene ali mkatimo akuona ndithu pompopompo bwinobwino koma ena 90 minutes yosali mkati komanso ena akuyena kudalira Zodiac adalire Zodiac kamba kuti ifeyo tikhala ndithu kuwapatsira zonse bwinobwino kuyambira mmene tayambira muja mpaka na tipyede kapena kuti mpaka na titsirize makamakanso zochitika zakuno inde kumeneko ndiye ndithu kulowa kwa mtsogoleri Sergeant at Arms kulowa ndithu mnyumba imene ya malamulo ayi ndikuti mtsogoleri wafika chiyembekezo ndi chimenecho majaji kuyimirira aphungu onse kuyimirira komanso chiyembekezo ndi msangala uli ponseponse mnyumbamo ndithu amenewo pamenepo ndiye kuti akupereka ndithu umoni kwa nduna zomwe wazisankha kumene ameneyo President Professor Arthur Peter Mutharika Nsangala chimwemwe ndi chiyembekezo ndithu ndi zomwe zikuoneka kuno chinanso chopatsa chidwi angowasankha kumene ajapi mhango okhala leader of the house ndi omwenso akuperekeza ndithu mtsogoleri ameneyi wa dziko lino ndi manena za chimwemwe chipungu ndithu nawonso kuperekeza izi ndi zomwe tikhale tikuona ndithu kwa kangapo ngati mtsogoleri abwerenso kuno ndithu akhalenso ndithu akubwera ndi manenanso kuti pali Chief of Defense General Jafu Chief of Defense akhalenso nawo alipomwepo in fact kuperekeza nawo mtsogoleri koma iyayi mene mukumvera ndithu pokosolo iyayi ukonde kuti ndi chisangalalo chakufika kwa mtsogoleri ndithu kukuwa boma ndiye kuti iyayi bomalo ndiye iwo ndipo iwo ndiye bomalo ndipo iwo ndiye awafika ndithu mnyumba ino ya malamulo izi tikhale ndithu tikuona kubaibitsanso kuweva ndithu mkatikatimo Professor Arthur Peter Mutharika kwa onse omwenso abweranso kugalale komwe timakhala ndithu anthu osiyanasiyana kuona ndithu zonse zomwe zikuchitika mnyumbayi pano inenso mundilole kuti nane ndidzipezerepo okhala kuti zonse titsatire kuti mtsogoleri ameneyu Professor Arthur Peter Mutharika alankhulenji kwa mtundu wa Malawi mphindi zomwe zikudzazi dziko la Malawi tizizilimira zochuluka Proclamation under Section 67(3) of the Constitution. Whereas it is provided in Section 67(3) of the Constitution of the Republic of Malawi that a meeting of the National Assembly shall commence on a date to be appointed by the President, occurring within 45 days after the polling day, and whereas it is imperative that a meeting of the National Assembly be held. Now, therefore, I, Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, do hereby proclaim and make it known that the first meeting of the National Assembly in the 52nd session, being a new session of Parliament, has been appointed to commence in the Parliament Chamber, Lilongwe, at 2 p.m. on Wednesday, 29th October 2025, with the election of the Speaker and Deputy Speakers. And that I, the President of the Republic of Malawi, will make an address in the Parliament Chamber, Lilongwe.
at 10 a.m. on Friday, 31st October 2025. Given under my hand and the public seal of the Republic of Malawi in Lilongwe, this 11th day of October 2025. God bless our nation. Signed, Professor Arthur Peter Mutharika, President. Zomwe zikuchitika pano ndizoti mtsogoleri wazokambirana nyumba ya malamulo Japi Muhango tsopano atenga buku mmene muli zimene mtsogoleri wa dziko lino ayankhule ndi akupita nalo kutsogolo kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino ndi kukapereka buku limenelo nje ndikuona tsopano Japi Muhango ayika buku limenelo pa tebulo kupereka ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino ndipo tsopano akubwerera kumalo kwawo ndetu mwa mambo wake amayenda chambuyo ndi zimene zikuchitika ndithu Japi Muhango kuyenda chambuyo kufika pansi kuperekanso ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino ndipo tsopano akuyenda kubwerera kumalo kwawo kuti mtsogoleri wa dziko lino ayankhule ku mtundu wa Malawi. Government business address by His Excellency the President, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, at the state opening of the 52nd session of Parliament and the 2025-2026 mid-year budget meeting from the Chair of State. Your Excellency,